Tonya batho ba na o pengene Wena ugodola wena bakhamela seyabanye. Into engiyithandayo manje. Nix tawukachelete ringa something. Competition, this is a blind date, asi competition. Wena unyako computer leni. Skaphapha wena. Son ngifana nengigayi chance ukuthi ukhethe ukuthi uhamba namuphi la. Ay mina ungangikhethi. Ima phela amina choice. Mina umkhove ekhaya bazongithuka. Vele uno wakumchuza. Okay. Guys, don't forget to subscribe, like, share, comment ish. Lana basitshela ngama-3 letters, subscribe, like and share. Angazi yini wena pheka phansi. Yeah. Mangithi 2 ukhulula imask makombheki. Okay. Mina. Yeah, nonke. 5 Zibambele so angifuni ukubona baku2. Angajoni basukela. 5 4 3 2 1 0. Abanye Ngakolithamani. Shoot. Usinda yinsimbi emlomeni. Wena uyinkomo ufaka ama piercing unyama. Yes sis, ugcina nini ngesaluni phela ungathi umob lo? Lingwe yini Nkosi yami? Hayibo. Huh? What the fuck man? So this Akabetha kathoma lo thoma kothoma kayi. Thomo for. Ke ba ngwe chance. Asitho wena usichaze mkhovu. Noring. Upila wena. Na ake upila kubudisa uri mobe mas. Yeah, shoot the red flag. Ngangisondele izinto ezinye. Akusondele nekubhoma grand. Yeah, ngito ngangisondele. Mina ungangibheki uyangithusa. Wenze so. I feel it. Oh, so wena P into uyithandayo. Ayikho. Nalama silva bengithatha ngichama maka no. Yo. Sorry. Uri kona mang. Kisho intro yakho. Le intro ka yetsa funa le yona. Para bafethu itwa ka Khinsane non SKP Cell sigaleke Korganjan 31 la Semboja. Mfethu. That's a bar. Utle grand. R31. R31. Why is it 31 king? Why is it 31 king? Ke ngwana wa tlala strat. Asotla la strata fela ke 31. So le tshikita le ngcono ko wena. Mara nna ke betere wena o na le HIV ya ke go Ke ya ene dithots ko motho no phalang wena. Aphala nna ke afisa. Phela wena usinda abortion esisi mawufika emhlabeni wahlangana ne-HIV. Binayi. Yo arwafisa. Angitsho niyabanda. Yo thule man isikayini ngakhuluma ngama-HIV kubukela abantwana. So wena ngicela ngenze le-intro ka labathi. Ngithe waraba fethu it's your girl Khinsane non SKP Cell sigaleke ke Korganjan 31 la Semboja. Asilisiki le khekhe. Uzosuka kanjani unganamali? La hawa le batla chelete le batla panic ya flying fish khwapha o le Ka sikeno ntikalaza so ungahluphi. Yini Nkosi yami? Hayibo. Huh? What the fuck man? Ukushuta na chomu ne swimming pool like umuntu ongena kuwe umela bhayi. Akumelanga makela kalo lincane. Usho Ngiyabona awunalili. ngavumithisa kalona brother wona isikare bar gitse one Eastern Lane. Hey bana. Sisekake. We're in big trouble. Nothing is coming right. And nothing will ever come right. Wena into uyithanda yalo. Into engiyithandayo manje. Nix tawukachelete ringa something. Ke rata shelter house. Oh, so wena in red flag galo. Quite too much bro. Tsanzi kiblele. Yeah. Phela nna ke ko competition, this is a blind date, asi competition. Wena unyako computer leni. Skaphapha wena. Wena. Kira over 31 ngira skaphapha. La. Uyini wena? Ngabe OG. Yeah, so wena king red flag yawo. Yo mfana 31. Angeke. Angeke. Kupila. Kusho ba? Kusho yena wena nama threats. Wabona? Ayo wena. King. Batho nje aba-advertiser dilo tsela tsa ba rasta ba buya wena. Ungathi umom sokubhopha. Umopo. Oh, so
mntwana nengayi chance ukuthi ukhethe ukuthi uhamba namuphi la. I mean ungangikhethi. Ima phela anina choice mina umkhove ekhaya bazongithuka vele unokumchuza mina lekosi uchoose ulesa yabo bayakala bona. So ne guys kuzoba khona second playing date or ngifuna ngizamile umuntu. hayi omunye hayi phela lo mkhove lo sebenza ngo-12 dringeloliwa Guys ngisengisabuzisa lihle. No. Ngangafunda maybe le inwele zakhe. just hore ke be le second date le wena Yeah, ke ntshe meriri never ke rata ho feta We're in big trouble. Nothing is coming right. And nothing will ever come right. feta wena Nna ke a o rata, nna ke o rata. exactly so never ke cover for wena Yeah, so it's a crime. kampani re tlwele So wena ifuna second playing date now. hayi 3-1 never mkhove lona yo never 3-1 ngo-12 soyenza nithina masilela yena uzobafufa 3-1 bra never next time mawuze ukhiphe la mathini wafake emazinyeni Guys, don't forget to subscribe, like, share, comment. If you want me to come back, comment Britwin. Comment. Nyabon. Thank you. Check up, bro.